Te doy 5 cenas keto fáciles y rápidas de preparar. Prueba comer así por 30 días y tu cuerpo te lo agradecerá. Sándwich de lechuga con queso crema, pollo y aguacate. Tortilla de huevo con crema de cebolla, tomate, perejil, pimienta y cúrcuma. Atún, aguacate, yogur natural cebollín en hojas de alga. Aguacate, queso crema y huevo al horno relleno con lechuga. Tomate, queso y jamón. Rollitos de tortilla con pavo, queso y guacamole. Guarda este video y sígueme para más contenido saludable.